Kardom, jasemet neli eson alamthe si pini neli ning kamatha alam neli rat aphan pachini kangtung do. So alam abang lapu henlo je non BJP atum interaction with the people pu labangso amei kedam patumi January tarik 11 pen pangchenglo. Lasi labangso amei dodambom ahut Howraghat pen kehai MLA kehai Dorsing Ronghang abang alangli non la pining aningkan January tarik 2 arni laso PGR along aron re pen kangnithip amuluk atum aphan tharle nangji pu kachesong ariso lapen ke laso amuluk atum aphan alangli ingcham tangho, aphu kaheno tangho, lapen ke anihu kachiri tangho pu rat amei along laso kangton kangthi laso alam arjulong lok amatsi neli ning duk chepaklangdunlo. Lapen inut MLA ateng pen ke alangli laso alam kaningje chokche lapen laso kangton kangthi alam alangli chesam thu nangji pusi neli alangliphan choningri kangtung. Kopi apot ma ilitum kadokave ta pini theklonglo je angtan pen kevang ma aron re pen Karbi Anglong along nangdohup. Lahai angtan aso atum ajoine si Karbi akhei a-future ke ingtingkoklo lapen ke ingtingthiplo. Lasi ilitum chini je la aron re pen kevang atum aphan dak pen tharledet mati ke Karbi akhei ke jokvan un-elo lake. Lasi non labangso PGR along kedo aron re pen kevang atum aphan tharle nangji pu kachesong ariso atum amata ladak kaningjoino lapen ke kethekthe lason abangphu atum kali. Alanglitum bangphutin a-personalities le ilitum lang pusita latum BA kepass tang, MA kepass tang lason ariso atumsi bang kachingrum. Lapen ke ahok ahak si alanglitum kachesong binong laso akhei kapajokji pu aphansi alanglitum kachesong akengkam ke kedeng. Lasi Dorsing Ronghang kehai abang inut MLA pu ateng pen alanglitum aphan kangton kangthi akam keklem pen anparate halaso kachesong along kachingrum ariso ba arat atum kevan alamthe a-issues abang kosonsi kapachun thekji ma halaso policies lapen halabangso step si alangli inut MLA ateng pen abang kedeng kenangsot pusi neli alangliphan pachinidun ingtunglo. Lasi alangli inut MLA pu ateng pen all Assam aphan kopipi aron selam nangji ma, kopipisi ingsai nangji ma, mate decision kedeng halaso ahemtun assembly alongsi alangli ke hadak kedodunlong inut abangphulo. Pulotangte non Karbi Anglong issues topic pudam nang non border issues give and take alam pen chenglok, lapen ke dak Uniform Civil Code alam do, lapen ke ako Autonomous State alamthe do, lapen ke non la PGR VGR aphuthak ta prapjin pen Assam government pen police force toidunsi labangso eviction akam kapachunji aphan klem serak nangpo pusi alangli abang ke hadak ningjedun nangji apotlo. Sita non lahai abang ke alangli klemthu thesi la kachesong abangphu atum aphansi kangton kangthi akam si alangli klemthu rong. Pulotangte alangli ta aphrang ke apor isi alangli ta ASDC alongsi do, hadak pensi alangli ta politics along isi establishment longlo. Alangli ta Karbi akhei jok nangji pusi Hemprek kachesong along inut kejapon abangphu aphrang alangli manlo. Lapen ke ako non alangli chetevar thuplot ma pini BJP ason son All India chot kali, pirthe along kethenei isi a-party alongsi alangli inut MLA lo. Pulotangte la-an kethedung isi a-party along inut MLA jongsi rat amei along ingcham tangho, aphu kaheno tangho, anihu kachiri tangho pu lahai kangton kangthi amo kevangve alamsi alangli rat amei along ningjerong lapen ke rat aphan thanrong pulotangte ilitum akhei kosonlo kachingthurpo. Ilitum akhei along alangli kachingtonsi thanthurong pulotangte laso akhei kosonlo kapaphrang thekpo apotsi neli alangliphan choningri kangtung. Mo ephrang kevangji arni an abang alangli lason kachesong arat aphan kangton kangthi akam klemkledet nangji lapen la kangton tang alamthe ta alangli chesam thu nangji pusi neli alangliphan abang ke choningrilo.